Enjâ' Muhammad rèya èbâsa-bâsaghi ma' cora' cè' alèm mamalem satèya. Ih, maèn rongko', dâ'emma ngènom, ko' andi' bhârâng dissa' ghântheng, Ing. Ella, mayu ambu'. Engko' bân bâ'ân sè lako alakowa nga' rèya. Mon bânnè satèya, pas bilâ? Orèng engko' bân bâ'ân rèya ghun sè nantos matè. Mon pas ta' bhâjjhrâ, engko' bân bâ'ân dâpa' ka jhânjhi. Pas apa sè èkabânta'a ka malaèkat? Mon bânnè satèya sè ambu, pas bilâ? Jhâ' engko' bân bâ'ân lakona dhi lambâ' ghun nga' rèya. Mon bânnè satèya, pas bilâ engko' bân bâ'ân rèya atobhât? Pas nantosa tadâ'â nyabâ. Dhu ghâllu, Ing. Sè kacarama bâ'ân lanjhâng lèbâr dâri ghellâ', sè èkamaksod engko' apa? Jhâ' rèng sèngko' ngajhâk ngènom ka kafe, bi-kopi. Rèng satèya malem Minggu teppan mè-rammèna.